Yo maté a mi primer amor con un silencio que duró 10 años. Lo enterré bajo las losas de la Alhambra, donde el viento de Granada susurra secretos que nadie quiere oír. ¿Y ahora? Ese fantasma regresa envuelto en un anillo de compromiso que mi familia me obliga a llevar. Me llamo Carlos. Y en esta ciudad de palacios y sombras eternas, he aprendido que el amor es como el Guadalquivir, profundo, turbio y capaz de ahogarte si no sabes nadar. Tengo 35 años. Soy médico en el Hospital Universitario de Granada. Y cada mañana despierto con el eco de una herida que nadie ve bajo mi bata blanca. Mi vida es un quirófano estéril, incisiones precisas, suturas invisibles. Pero nada que cierre el corte que Manuel dejó en mi pecho cuando se fue. O mejor dicho, cuando yo lo obligué a irse. Granada me vio nacer. En un barrio obrero del Albaicín donde las casas se pegan como amantes desesperados a la ladera de la colina. Mi familia es de esas que aún creen en el honor y la tradición. Como si estuviéramos en el siglo XV y no en 2025. Mi padre, un jubilado de la Renault que fuma puros en el balcón y maldice a los turistas, siempre dijo que un hombre debe casarse, tener hijos y callar sobre lo que no conviene. Mi madre, con sus rosarios y sus guisos de pimentón, asiente como si el Papa hubiera decretado que el deseo es un pecado que se cura con boda. Y yo, el hijo pródigo que estudió medicina en Sevilla para escapar. Volví arrastrando una verdad que ellos olían pero fingían no notar: soy gay. Lo supe a los 18. En una noche de jazmín y vino tinto. Cuando besé a Manuel por primera vez en los jardines del Generalife. Manuel era el opuesto a mí, libre como el viento del Sacromonte, con ojos negros que devoraban la luz y una risa que hacía temblar las fuentes moriscas. Estudiaba arquitectura. Soñaba con restaurar palacios olvidados. Y en su piel tatuada con versos de Lorca encontraba yo la poesía que mi vida racional no tenía. Nos conocimos en una fiesta flamenca. Él bailando sevillanas con una gracia que me dejó sin aliento. Yo bebiendo para olvidar el peso de las expectativas familiares. Esa noche, bajo las estrellas que Granada regala como migajas a los mortales, nos entregamos el uno al otro en un rincón del Carmen de los Mártires. Fue puro, feroz, como si el mundo entero se redujera a nuestros cuerpos entrelazados contra la piedra fría. Pero el amor en esta ciudad es un fuego que quema lento. Al principio, lo escondimos bien, citas en callejones estrechos, escapadas a la Sierra Nevada donde la nieve cubría nuestras huellas. Manuel me enseñó a amar sin miedo. A tocarlo en público como si fuéramos dos amigos inseparables. Pero yo siempre miré por encima del hombro. Mi familia empezaba a presionar: cuando traes a una chica decente a casa. Carlos. Mi padre lo decía con esa media sonrisa que esconde un puñetazo. Y Manuel, con su alma gitana, no entendía mi silencio. Eres un cobarde. ¿Cariño? Me susurró una noche, mientras fumábamos en su piso de la Placeta de los Jirones. El amor no se esconde en armarios mohosos. 10 años. Eso duró nuestra historia antes de que la mía se rompiera. Una discusión tonta. Él queriendo que saliéramos del closet en una cena familiar. Yo aterrorizado por el escándalo. Si me quieres, déjame ser yo, le dije. Él se fue esa misma noche, con una mochila y un adiós. Doctor, que aún me quema la garganta. No lo busqué. Me enterré en el hospital. En turnos dobles que me dejaban exhausto. En pacientes que morían en mis manos pero nunca dolían como esa pérdida. Granada siguió girando, ferias,
Procesiones de Semana Santa. El bullicio de los bares en el Realejo. Yo seguí fingiendo, citas fallidas con mujeres que mi madre aprobaba. Sonrisas en las reuniones familiares donde el tema del matrimonio salía como un veneno lento. Y entonces llegó el ultimátum. Hacía 6 meses. En una comida dominical en casa de mis padres. Mi madre dejó caer la bomba entre el salmorejo y el cordero. Hemos encontrado a alguien para ti. Hijo. Una unión que te asentará. Que te dará estabilidad. Mi padre asintió. Con los ojos fijos en su plato. No pregunté detalles, asumí que era otra de esas chicas católicas. Devotas. Con familia bien posicionada en la alta sociedad granadina. Pero el nombre no lo dijeron, es una sorpresa. Para que no huyas como con las otras. Hablaban de un matrimonio arreglado. Como si estuviéramos en una novela de Pérez Galdós. Ignorando que en España el amor libre es ley desde hace décadas. Para ellos. Era salvación, curar al hijo desviado con votos y un velo blanco. Me reí. Al principio. Mamá. Tengo 35. No soy un potrillo para subastar. Pero su mirada. Esa mezcla de súplica y acero. Me cayó. ¿Sabían algo? Olían mi soledad como perros de presa. Esa noche. Solo en mi apartamento del centro. Con vistas a la catedral iluminada. Me miré en el espejo y vi a un hombre roto, arrugas prematuras alrededor de los ojos. Manos que salvan vidas pero no la suya. ¿Cuánto más podía fingir? El anillo que me dieron al día siguiente. Un sello de oro con iniciales grabadas. Pesaba como una sentencia. La boda se fijaba para el verano. En la capilla del Sacromonte. Con todo el clan flamenco y conservador de Granada como testigos. Huí esa misma semana. No planeé nada, solo empacé una maleta con lo esencial: bata. Estetoscopio. Fotos de Manuel que guardaba como reliquias y tomé el primer tren a Málaga. El mar Mediterráneo me recibió con su salitre. Pero ni las playas de la Costa del Sol borraron el nudo en mi estómago. Me instalé en un hostal cutre. Trabajé como freelance en una clínica privada. Y por las noches caminaba por el muelle soñando con un mundo donde el amor no fuera un crimen. Llamadas de mi familia: vuelve. Hijo. Es por tu bien. Mensajes de amigos: ¿estás loco? Carlos. Es solo una boda. Pero yo sabía que era más, era la última batalla contra mí mismo. Semanas se convirtieron en meses. Granada me llamaba como un amante traicionado. Sus calles empedradas susurrando mi nombre en el viento. Regresé una noche de octubre. Impulsado por un SMS de mi hermana: papá está enfermo. Ven. El hospital me tragó de nuevo. Turnos eternos en urgencias donde el olor a desinfectante es el único perfume constante. Y allí. En la sala de espera. Lo vi, un hombre de espaldas. Alto. Con el cabello ondulado que reconocería en la oscuridad. Manuel. Mi corazón se detuvo como un bisturí a mitad de corte. ¿Qué hacía él en mi mundo? ¿Después de tanto tiempo? No me acerqué. Me escondí en las sombras del pasillo. Observando cómo hablaba con una enfermera. Su voz grave cortando el aire como un cante hondo. Estaba más guapo. Endurecido por los años. Con una chaqueta de cuero que olía a libertad. Pregunté discretamente: ¿era arquitecto freelance? Contratado para restaurar la capilla donde se celebraría mi boda. El mundo se inclinó.
¿Para quién es la boda? Susurré a la recepcionista. Ella sonrió, para el doctor Ruiz. Con el hijo de los López. Un arreglo familiar precioso. Los López. El apellido me golpeó como un mazazo. Manuel López. Mi prometido. El hombre que mi familia había elegido para salvarme era el mismo al que yo había ahuyentado una década atrás. El secreto que ellos guardaban. El que olían en mi silencio. Lo habían convertido en una trampa de oro. Hice la cuenta, mi madre había conocido a la familia de Manuel años atrás. En una procesión, habían hablado de unir sangres nobles. ¿Y ahora? Sabiendo mi verdad, quizá por un chisme del barrio. Quizá por una carta que nunca envié. Lo habían orquestado todo. Un matrimonio arreglado entre dos hombres. Disfrazado de tradición. Para encadenarme sin que pudiera huir del todo. Me temblaron las manos esa noche. Mientras conducía por la carretera de la sierra. Las luces de Granada parpadeando como ojos acusadores. ¿Cómo decírselo? ¿Cómo enfrentar al hombre que amé y destruí? ¿Ahora convertido en mi salvador involuntario? El pánico me ahogaba, no era solo el pasado resucitando. Era el futuro que me obligaban a tejer con hilos podridos. Aparqué en un mirador. Con el viento azotando los pinos. Y lloré por primera vez en años. No de tristeza. Sino de rabia pura. ¿Quién era yo para merecer esto? Un médico que cura cuerpos ajenos. Pero incapaz de sanar su alma rota. Los días siguientes fueron un laberinto de evasiones. En el hospital. Evitaba los pasillos donde Manuel podría aparecer. Contratado para inspeccionar las estructuras antiguas del edificio antes de la restauración final de la capilla. Lo veía de reojo, discutiendo planos con el administrador. Midiendo grietas en las paredes con una precisión que me recordaba cómo medía mi cuerpo en la cama. Con ternura y urgencia. Cada encuentro casual era una puñalada, una mirada fugaz en la cafetería. Donde sus ojos se detuvieron en mí un segundo de más. Como si el fantasma de nuestro pasado flotara en el aire cargado de café y antiséptico. Mi familia no sospechaba mi huida interna. Mi madre me llamaba a diario, el novio es perfecto. Carlos. De buena familia. Como tú. Os entenderéis. ¿Novio? La palabra me quemaba la lengua. En Granada. Donde el flamenco llora verdades ocultas y las saetas de Semana Santa perforan el alma. Un matrimonio gay aún era escándalo susurrado en los mentideros del Zacatín. Ellos lo presentaban como unión moderna. Pero yo sabía la verdad, era control. Mi padre. Postrado en su cama con una neumonía rebelde. Me miró un día con ojos vidriosos, no me muero sin verte feliz. Hijo. Acepta esto. Su voz. Ronca por la traqueotomía que yo mismo supervisaba. Era un lazo que me ataba más que cualquier anillo. Manuel no me buscaba. O eso creía. Una tarde. Mientras revisaba radiografías en mi despacho. Un sobre marrón se deslizó bajo la puerta. Dentro. Un plano enrollado, la capilla del Sacromonte. Con anotaciones a mano. Las vigas del techo necesitan refuerzo. Como algunos amores viejos. Firmado, ML. Mi pulso se aceleró. ¿Sabía él? ¿O era coincidencia cruel del destino? Lo arrugué y lo tiré. Pero las palabras se clavaron como astillas. Esa noche. En mi apartamento. Bebí demasiado vino de la Alpujarra. Ese que sabe a tierra y a promesas rotas.
Recordé nuestra última pelea, él gritando en la cocina diminuta. Ollas volando. No puedo vivir a medias. Carlos. Tu familia no es el enemigo. Tu miedo sí. Yo. Callado. Contando los azulejos del suelo para no romperme. Al amanecer. Con la cabeza latiendo. Tomé una decisión, confrontarlo. No por la boda. Sino por mí. Bajé al Realejo. Al bar donde solíamos ir. El Narridí. Con sus mesas de madera astillada y el aroma a tapas fritas que impregna las noches granadinas. Allí estaba. Solo en una esquina. Dibujando en una libreta bajo la luz tenue de una lámpara. Manuel. Mi voz salió como un graznido. Él levantó la vista. Y por un instante. El tiempo se detuvo, sus labios se curvaron en esa sonrisa torcida que me deshacía. Doctor Ruiz. El fugitivo. Se levantó. Me abrazó como a un viejo amigo. Pero su mano en mi espalda duró un segundo de más. Un roce que encendió chispas en mi piel dormida. Nos sentamos. Pedimos albóndigas y manzanilla. Y hablamos de todo menos de nosotros. De Granada. De cómo la crisis había hundido su estudio de arquitectura. De mi padre y su enfermedad. Siento lo de tu viejo. Dijo. ¿Sincero? La vida es jodida aquí. Siempre exigiendo sacrificios. El alcohol aflojó las lenguas. ¿Casado? ¿Tú? Pregunté. Fingiendo casualidad. El río. Amargo. Pronto. Mi familia lo arregló todo. Dicen que es hora de sentar cabeza. Mi corazón se hundió. ¿Con quién? Pausa. Sus ojos se clavaron en los míos. Oscuros como las cuevas del Sacromonte. Un médico. Buen chico. Pero. ¿Complicado? No dijo más. Pero el aire se espesó. Salimos a la calle. El frío de noviembre mordiendo. Y caminamos por las placitas empedradas. Donde los gatos maullan como almas en pena. Te echo de menos. ¿Sabes? Murmuró de repente. Deteniéndose bajo un arco morisco. No a ti. Al nosotros que éramos. Lo besé entonces. Impulsivo. Contra la pared fría. Sus labios sabían a sal y a arrepentimiento. Su lengua explorando como si 10 años no hubieran pasado. Nos separamos jadeantes. Y en sus ojos vi el abismo, deseo mezclado con traición. ¿Por qué ahora? ¿Carlos? ¿Por qué cuando todo está atado? No respondí. Corrí de vuelta a casa. El sabor de él en mi boca como un veneno dulce. Al día siguiente. En el hospital. Un correo, hablemos. Mañana. Generalife. 8 de la tarde. No huyas esta vez. M. El encuentro fue un torbellino. Los jardines del Generalife. Con sus cipreses recortados contra el cielo púrpura. Eran el escenario perfecto para nuestras verdades. Él llegó con un ramo de jazmines. Como en nuestra primera cita. Y me lo tendió con manos temblorosas. Mi familia lo sabe todo. De nosotros. De cómo te rompí el corazón. ¿Se lo contaron? Entonces.
Una vecina chismosa. Un rumor en la procesión. Y eligieron esto, un matrimonio para arreglar lo que la sociedad rompió. Dicen que somos perfectos. Que Granada necesita historias como la nuestra para modernizarse. Reí. ¿Histérico? Perfectos. Como un tumor benigno. Hablamos horas. Sentados en un banco de piedra. Mientras las fuentes gorgoteaban nuestras confesiones. Él había sufrido también intentos fallidos de relaciones. Noches en bares gays de Madrid donde el anonimato era el único consuelo. Te odié, Carlos. Por elegirme el silencio sobre mí. Y yo, te dejé ir porque te amaba demasiado para arrastrarte a mi infierno. Lágrimas. Abrazos. Promesas susurradas. Pero al final. La sombra de la boda lo cubrió todo. No puedo casarme contigo así. Dije. No por obligación. Él asintió. ¿Roto? Entonces huye conmigo. Dejemos Granada atrás. No lo hice. El miedo me paralizó de nuevo. Mi padre empeoraba. Mi madre rogaba. Y la ciudad me tenía atrapado en sus redes de piedra y orgullo. Esa noche. Solo. Tracé un plan, fingir aceptación. Ganar tiempo. Romper el lazo desde dentro. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la maestranza. Tenía otros planes. La presión se acumulaba como nubes antes de la tormenta de Sierra Nevada. En casa. Mi madre preparaba el ajuar con una eficiencia militar, trajes bordados. Invitaciones con membrete dorado. Menús que incluían jamón ibérico y vinos de la tierra. Será una boda inolvidable. Decía. Ignorando mis ojos hundidos. Mi padre. Desde su cama. Me daba lecciones, el amor se construye. Hijo. Como una casa bien hecha. Ironía cruel. Viniendo de un hombre que nunca supo del mío. Manuel y yo nos veíamos a escondidas, cafés robados en la chana. Paseos por el Albaicín donde las bugambillas trepaban como venas expuestas. Cada roce era un riesgo. Cada mirada un pacto silencioso. Pero el Vic ACHA me carcomía. En el hospital. Colegas cuchicheaban, el doctor Ruiz se casa con un arquitecto. ¡Qué moderno! Sonrisas condescendientes. Palmadas en la espalda que dolían como interrogatorios. Un residente. Un chaval de Málaga con aires de superioridad. Me soltó una noche en el descanso, ¿es verdad que es un arreglo? Mi primo hizo lo mismo con una prima lejana para la herencia. Reí para no llorar. Pero dentro. La humillación ardía. Era un trofeo. No un hombre. Y Manuel. Él lo sentía más. Me tratan como a un gitano domesticado. Me confesó una tarde. Mientras tallaba un modelo de madera en su taller del Zaidín. Sus manos. Callosas por el trabajo. Temblaban. Quiero merecerte. Carlos. No ser tu salvación impuesta. La familia de Manuel era un espejo del mío, conservadores disfrazados de progresistas. Con viñedos en La Vega y conexiones en el ayuntamiento. Su madre. Una mujer de mantilla y joyas pesadas. Me recibió en su finca con té y frases veladas, la sangre llama a la sangre. ¿Verdad? Esto os unirá más que cualquier capricho juvenil. ¿Sabían? Lo sabían todo.
Y lo usaban como argamasa para el muro que nos encerraba. En las cenas preparatorias. Sentados en salones llenos de tapices y retratos mustios. Intercambiábamos anécdotas falsas, nos conocemos de la universidad. ¿Mentí? Manuel apretó mi mano bajo la mesa. Un gesto que valía más que 1000 verdades. El DNN crecía. Dormía mal. Acosado por sueños donde Manuel me dejaba en el altar. O peor. Donde yo lo abandonaba de nuevo. En el quirófano. Mis manos fallaban, una sutura floja en una apendicectomía que casi cuesta una infección. Concéntrate. Ruiz. Gruñó el jefe de cirugía. ¿Pero cómo? ¿Cuando mi mente era un campo de minas? Manuel intentaba aligerarlo, me llevaba a cuevas de flamenco en el Sacromonte. Donde el cante rasgaba el alma como un cuchillo. Baila conmigo. Me pedía. Y por un momento. En el humo y el ritmo de las palmas. Éramos libres. Pero al salir. La realidad nos golpeaba, miradas de borrachos. Un maricones susurrado que Manuel ignoraba con dignidad. Yo con rabia contenida. Una semana antes de la boda. El Vica CH estalló en lo pequeño. Mi hermana. La única aliada en la familia. Me confrontó en la cocina mientras mi madre freía churros. Sé lo tuyo con él. Carlos. Lo supe siempre. ¿Por qué dejas que te hagan esto? Lágrimas en sus ojos. Pero yo la callé, es mi vida. No lo era. Esa noche. Solo con Manuel en su piso. Le confesé todo, el pánico. La culpa. El amor que nunca murió. No te merezco. Sollocé. Mientras él me acunaba como a un niño. SHH. Amor. Somos más que sus cadenas. Hicimos el amor esa noche. Lento. Desesperado. Con la ciudad durmiendo ajena fuera de la ventana. Sus besos eran mapas de perdón. Sus caricias promesas de futuro. Pero al amanecer. El teléfono sonó, mi padre había tenido un derrame. Corrí al hospital. Dejando a Manuel con un volveré. No volví a tiempo. Mi padre empeoró en horas. Y en la UCI. Con tubos y monitores pitando como veredictos. Me miró y murmuró, no falles. ¿La boda? Murió al atardecer. Con Granada tiñéndose de rojo sangre desde la ventana. El funeral fue un circo de luto granadino, velas en la catedral. Saetas que lloraban por él. Familia entera vestida de negro como cuervos. Manuel estaba allí. Discreto en el fondo. Su presencia un bálsamo y una herida. Mi madre. ¿Rota? Se aferró a mí, ahora más que nunca. Hijo. La tradición nos salva. Enterré a mi padre en el cementerio de San José. Bajo cipreses que susurran eternamente. Esa noche. En la casa vacía. Encontré una carta en su escritorio, sé lo que eres. Carlos. Lo supe desde que eras niño. Manuel es bueno. Dale una oportunidad. Por mí. Lágrimas calientes rodaron por mi cara. ¿Cuánto había sacrificado él por callar? ¿Cuánto yo? El peso me aplastó, seguir adelante era traicionar su último deseo. Huir era traicionarme a mí. Manuel me esperó en la puerta. Con una botella de anís. – Lo siento. Dijo.
Nos emborrachamos en el balcón, mirando las luces de la Alhambra como estrellas caídas. Casémonos, propuse, ebrio de dolor. Él negó, no así. No por muertos. El DNN se volvió insoportable. En el trabajo. Errores menores, un diagnóstico equivocado que mandó a un paciente a rayos X innecesarios. El jefe me llamó, estás distraído. Ruiz. Toma vacaciones. No las tomé. En cambio, busqué a Manuel en su taller. Pero él no estaba. Un compañero suyo, con pena en la voz, se fue a Madrid. Dijo que necesitaba espacio antes de... Ya sabes. El mundo se oscureció. ¿Huyó él ahora? ¿De mí? ¿De esto? El vacío me devoró como la niebla que sube del Darro en invierno. Manuel desaparecido. Mi padre bajo tierra. La boda acechando como una guillotina. Mi madre redobló esfuerzos, 2 días. Hijo. Todo está listo. Invitaciones enviadas. El banquete contratado en un cortijo de la Vega con vistas a la sierra. Yo asentía. Zombie. Mientras en mi cabeza giraban fragmentos de nosotros, risas en la feria. Besos robados en el baño de la Alhambra Palace. ¿Dónde estabas? ¿Manuel? Llamadas sin respuesta. Mensajes como ecos en el vacío, vuelve. Hablemos. El turning point llegó en la víspera. Bajo un sol implacable que Granada reserva para los condenados. Estaba en la capilla del Sacromonte, supervisando los últimos detalles arquitectónicos que excusa para buscar pistas de él. El lugar era un relicario, paredes encaladas con grietas que contaban siglos. Un altar de madera tallada donde generaciones se habían atado en promesas. El capataz. Un gitano curtido con ojos de quien ha visto demasiados duelos. Me entregó un sobre. De tu novio. Dijo que lo leyera solo. Dentro. Una nota breve, no puedo. Lo siento. M. Y adjunto. El anillo que me habían dado. Con las iniciales grabadas, C y M. ¿Forever? Mis rodillas flaquearon. Corrí al taller de Manuel en el Zaidín. El corazón martilleando como un yunque. Cerrado. Polvo en las ventanas. Herramientas abandonadas como huesos. Un vecino, fumando en la puerta, se largó anoche. A Málaga. Creo. Gritaba algo de no poder fingir más. El mundo se derrumbó. No era huida de mí, era de todo. De la farsa que nos habían impuesto. Regresé a la capilla aturdido. El sol quemándome la nuca. Allí. En el altar. Me senté y lloré como un niño, sollozos guturales que rebotaban en las bóvedas. El dolor era físico. Un puño en el pecho que me dejaba sin aire. ¿Cómo había llegado aquí? Un médico. Salvador de vidas. Reducido a escombros por un amor torcido por tradiciones. Recordé las palabras de mi padre, no falles. ¿Pero qué era fallar? ¿Cumplir un voto vacío o romperlo por verdad? El silencio de la capilla me respondió, nada. Solo el eco de mi propia respiración. Entrecortada. Rod. Horas después. Mi madre me encontró allí. Arrodillado como en oración. Hijo. ¿Qué pasa? Todo salió entonces.
En un torrente, el pasado con Manuel. El terror que me paralizó. La rabia contra su control. Ella palideció, cruzándose de brazos como escudo. Lo hicimos por ti. Para que no sufrieras solo. Sufrí más. Grité. Voz quebrada. Me habéis vendido como ganado. Ella lloró. Por primera vez admitiendo, tu padre lo supo siempre. Quería protegerte del mundo. Pero sus palabras eran cenizas. Me levanté. Piernas temblorosas. Y salí a la luz cegadora. La noche cayó como un manto pesado. Conduje sin rumbo. Por las carreteras serpenteantes hacia la costa tropical. Donde el mar choca contra acantilados como un amante furioso. Paré en un mirador. Con Motril brillando abajo como una promesa falsa. Llamé a Manuel. Por enésima vez. Milagro, contestó. Carlos. Su voz. Ronca. Exhausta. ¿Dónde estás? En un hostal de la playa. No podía. La boda. Todo. Sollozos compartidos por la línea. Un puente frágil sobre el abismo. Vuelve. Le supliqué. No huyamos solos. Pausa eterna. Mañana. En la estación. Pero sin anillos. No dormí. El amanecer me pilló en la carretera de vuelta. Granada despertando con su bullicio habitual, vendedores de té en el mercado. Turistas posando ante la Alhambra. Llegué a la estación de Renfe con el alma en vilo. Él bajó del tren de Málaga. Mochila al hombro. Ojos rojos pero firmes. Nos abrazamos en medio del andén. Ignorando miradas curiosas. Se acabó. Murmuró contra mi cabello. No más arreglos. Solo nosotros. Pero el destino. Ese torero sádico. No nos soltaba. En el coche. Camino a mi apartamento. Mi teléfono vibró, mi madre. La prensa local. Han filtrado la boda. Matrimonio gay arreglado en el Sacromonte, escándalo o progreso. El mundo se enteraba. Llamadas de periodistas. Mensajes de colegas. Manuel palideció, mi familia. Me desheredarán. Yo apagué el móvil. Que lo hagan. Somos libres. El shock nos dejó télicos. Pasamos el día encerrados. Cortinas echadas. Haciendo el amor como si fuera la última vez, cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. Susurros de perdón en la penumbra. Pero el teliego era temporal. Al anochecer. La realidad irrumpió, mi madre en la puerta. Con ojos hinchados. El pueblo habla. Tu hermana llora. ¿Qué hemos hecho mal? La dejé entrar. Y por primera vez. Hablamos de verdad, de su juventud reprimida. De cómo mi padre la salvó con un matrimonio que fingieron feliz. No quiero eso para ti. Admitió. Manuel. Desde el sofá. Añadió, tampoco para mí. La noche terminó en tregua frágil. Mi madre se fue prometiendo mediar con las familias. Nosotros. Exhaustos. Nos dormimos abrazados. Con el rumor del tráfico granadino como nana. Pero el abismo estaba allí.
esperando el salto. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales, sino un incendio lento que consumió todo lo falso. Al día siguiente, las repercusiones nos alcanzaron como olas en la playa de la Herradura. La prensa local, esa hidra de chismes granadinos, amplificó el escándalo, portadas en Ideal con fotos robadas de la capilla. Columnas en el Diario del Pueblo diseccionando el matrimonio gay impuesto por familias tradicionales. Amigos llamaban, eres trending en Twitter. Carlos. Colegas en el hospital murmuraban en pasillos. Algunos con apoyo disimulado. Otros con sonrisas torcidas. Bien por ti. ¿Doctor? Al fin sales del closet. Manuel lo llevaba peor. Su teléfono era un bombardeo, su madre gritando sobre deshonra. Su padre cortando transferencias bancarias. Vuelve a casa o estás muerto para nosotros. Le leyeron en un mensaje de voz que reproducimos en mi cocina. Con el café enfriándose. Él se levantó. Pálido. Y rompió el vaso contra la pared, astillas de porcelana como nuestra ilusión rota. ¿Basta? No soy su marioneta. Por primera vez. Lo vi quebrarse del todo, puños contra el pecho. Lágrimas furiosas. Te lo dije. Carlos. Esto nos destruiría. No lo destruí. En cambio, lo abracé, sintiendo su rabia como mía. Diles adiós. A todos. Juntos. Redactamos un email colectivo, a sus padres. A los míos. A los periodistas fisgones. No habrá boda. No porque seamos un error, sino porque el amor no se arregla como un techo agrietado. Nos vamos a vivir nuestra verdad. Sin cadenas. Enviado. El clic del botón fue liberación y terror. Manuel me miró. Ojos brillantes, ahora sí huyamos. De verdad. Pero el clímax personal fue esa noche. En una cena familiar que mi madre insistió en tener para aclarar. La casa de mis padres. Aún oliendo a incienso del funeral. Se llenó de tensiones, mi hermana nerviosa sirviendo vino. Mi madre con rosario en mano. Manuel y yo sentados como acusados en un tribunal andaluz. El aire era espeso. Cargado de pimentón y reproches no dichos. Mi padre ausente. Su foto en la repisa como juez silencioso. Fue mi madre quien encendió la mecha, esto es una vergüenza. ¿Qué dirá la gente? Manuel. Conteniéndose. Respondió, la gente ya habla. Señor. De cómo nos obligaron a fingir. Ella se ofuscó, por vuestro bien. Para que no os lincharan como en los viejos tiempos. Y entonces. Yo hablé. Por primera vez. Sin filtros. Sin miedo. Mamá. El linchamiento real fue el tuyo. El de papá. Me habéis vendido por apariencias. Como si mi amor fuera un defecto que se cura con votos. Palabras que había guardado 10 años. Saliendo como veneno purgado, el rechazo a mi primer beso gay. Las indirectas en cenas. La soledad que me carcomió en la universidad. El silencio cayó como nieve en la sierra. Mi madre sollozó, cubriéndose la cara. Mi hermana asintió. Lágrimas en silencio. Manuel apretó mi mano bajo la mesa. Su presencia ancla. Os queremos. Añadió él. Voz firme.
Pero no así. No a medias. Mi madre levantó la vista. Rota, perdóname. Hijo. Solo quería un final feliz. Reí. Amargo. El final lo escribimos nosotros. Salimos de allí al amanecer. Con abrazos torpes y promesas de tiempo. En el coche. Rumbo al aeropuerto, billetes comprados impulsivamente a Barcelona. Manuel apoyó la cabeza en mi hombro. ¿Lo hiciste? Carlos. Dijiste lo no dicho. El clímax no era ruidoso, era esta quietud. Este corte definitivo con el pasado. Granada se alejaba en el retrovisor. Su alhambra recortada contra el cielo. No como cárcel, sino como capítulo cerrado. Aterrizamos en Barcelona. Ciudad de mar y modernidad. Donde el amor respira sin corsés. Alquilamos un piso modesto en el Eixample. Con balcón a la Rambla y olor a paella vecina. Los primeros días fueron euforia, caminatas por el barrio gótico. Besos en plazas soleadas sin mirar atrás. Manuel encontró trabajo en un estudio de restauración catalán, yo. Teletrabajo médico para una clínica online. Pero el clímax deja ecos, llamadas de mi madre. Arrepentida pero distante, mensajes de la familia de Manuel. Fríos como el viento de levante. Una noche. En la cama con vistas a la Sagrada Familia iluminada. Manuel murmuró, no fue fácil. Pero valió cada grieta. Lo besé. Sabiendo que el verdadero clímax era este, elegirnos. Sin arreglos. Sin huidas. La sanación no llega en paquetes envueltos, es un goteo lento. Como el agua que talla cuevas en el Sacromonte. En Barcelona. Los meses se deslizaron como el Ebro en primavera, fluidos. Imprevisibles. Manuel y yo construimos rutinas que eran antítesis de Granada, desayunos en terrazas con churros y chocolate. Tardes en la playa de la Barceloneta donde cuerpos diversos se besan sin escándalo. Él restauraba fachadas modernistas. Volviendo a casa con polvo en el cabello y sonrisas de orgullo, yo atendía pacientes virtuales. Curando desde lejos lo que antes me rompía de cerca. Pero el precio se cobraba en sombras. Mi madre visitó una vez. En un viaje turístico, que era reconciliación disfrazada. Paseamos por el Park Güell. Mosaicos de Gaudí reflejando su rostro arrugado. Echo de menos a tu padre. Dijo. Voz quebrada. ¿Y a ti? En casa. Le tomé la mano, ven cuando quieras. Pero como somos. No como quisisteis. Lágrimas. Abrazos. Y al partir. Uno os quiero, que sonó verdadero. La familia de Manuel fue más dura, desheredado formalmente. Con una carta notarial que leyó en voz alta. Riendo para no llorar. Libertad tiene precio. Comentó. Y lo pagó con dignidad. Vendiendo lo poco que le quedaba para empezar de cero. Yo pagué en insomnios. Flashbacks de la capilla vacía. Dudas que susurraban, ¿y si hubiéramos fingido? Manuel las ahuyentaba con su cuerpo. Su risa. Recordándome que la verdad. Aunque escuece. No mata. Terapia en pareja. Recomendada por un colega, sesiones en un consultorio luminoso donde desenterramos capas de culpa. El trauma familiar es como una fractura mal soldada. Dijo la psicóloga. Duele al mover. Pero se fortalece. Aprendimos a movernos, a decir, te necesito sin vergüenza.
A planear viajes sin mirar calendarios familiares. Granada no desapareció, nos visitaba en sueños. En llamadas esporádicas de mi hermana que contaba chismes del barrio, el escándalo se olvidó. Ahora hablan de toros. Volvimos una vez. Para el aniversario de mi padre. Flores en su tumba. Una cena con mi madre donde Manuel sirvió el vino como anfitrión. ¿Estáis bien?, dijo ella. Y lo estábamos. No perfectos, discusiones por dinero. Noches de celos tontos. Pero reales. El amor. En su crudeza. Era lógico, crecía en la grieta. No en el muro. Un año después. En una escapada a las cuevas del Sacromonte irónico. No. Manuel se arrodilló no con anillo. Sino con un dibujo, planos de una casa nuestra. En algún pueblo catalán. Con jardín y vistas al mar. Cásate conmigo. Porque quiero. No porque debamos. Dije sí. Con el cante hondo de fondo como bendición pagana. La boda fue pequeña, playa al amanecer. Testigos amigos de Barcelona. Votos que escribimos a mano, te elijo en la luz. No en la sombra. Ahora. 2 años más tarde. Vivo en esa casa, paredes blancas que Manuel pinta de azules mediterráneos. Mi consulta en la plaza del pueblo. Granada es un recuerdo luminoso. No oscuro. Mi madre viene en verano. Trae guisos que compartimos en risas. La familia de Manuel. Bueno. El tiempo ablanda. O eso dicen. Un sobrino suyo nos escribe. Curioso, es verdad lo de la boda arreglada. ¿Y el de Am? Esta mañana. Mientras Manuel duerme. Miro el mar desde la ventana y me pregunto, ¿hubiera valido la pena fingir? No. Porque el amor verdadero no se arregla, se rompe y se rehace. Como un palacio morisco bajo manos expertas. Y en esta vida. Al fin. Soy el arquitecto de la mía. ¿Arriesgarías todo por un amor que duele tanto como sana?